Tríal scrúdú an tastais hóisirig 2010. Gaeilge. Gná levéal agus ard levéal. Tríal Cluastuiscint. Tá trí chuid sa tríal seo. Cuid A, cuid B agus cuid C. Cuid A. Léganis go cuairmach de scrúd fápéir na treoracha agus na ceistena a ghabhain le cuid A. An chéad chainteoir. Treasan I ghealbháin an seo in uachtar ard cúna na Gaillimhe. Níl mé ró honna faoi láthair. Bhí post part-timesirthe agam gach saharn is siopa grúigire in Gaillimh. Fuair mé €50 gach saharn a dibre mé, ach tá post sin cailte agam. Dúnach an siopa grúigire an tachtan se caite. Inis níl éon airgad agam, agus ní féidir an dul amach le mo cháirde. Chail mear a fust mar ingaltóir le cóla chúnta na Gaillimhe ribh nollaig. Buchas le dia go bhfuil post fósaigh má bhathair. Is banaltra í. Treasan I ghealbháin an seo in uachtar ard cúna na Gaillimhe. Níl mé ró honna faoi láthair. Bhí post part-timesirthe agam gach saharn is siopa grúigire in Gaillimh. Fuair mé €50 gach saharn a dibre mé, ach tá post sin cailte agam. Dúnach an siopa grúigire an tachtan se caite. Inis níl éon airgad agam, agus ní féidir an dul amach le mo cháirde. Chail mear a fust mar ingaltóir le cóla chúnta na Gaillimhe ribh nollaig. Buchas le dia go bhfuil post fósaigh má bhathair. Is banaltra í. An dara chainteoir. Go dé mar taisib, Marcus ó Breanan an seo as na cealla bega I dtír chonal. Is iascare maithair agus tá a bhád féinige. Fuil lean na mara an tanimata Bíonn sé gobar ó ghobh go dubh agus ní icimí dé a chur an dónach amháin. Saol crua gan éana gó. Tá sí mór agam sa taistil agus tá sé geiste gom cuairte thortar moncail san Astráil an saoire se hagann. Tá cónaí Sydney agus is féidir trá banda éiceáil ó ghara sa hí. Wow! Go dé mar taisib, Marcus ó Breanan an seo as na cealla bega I dtír chonal. Is iascare maithair agus tá a bhád féinige. Fuil lean na mara an tanimata Bíonn sé gobar ó ghobh go dubh agus ní icimí dé a chur an dónach amháin. Saol crua gan éana gó. Tá sí mór agam sa taistil agus tá sé geiste gom cuairte thortar moncail san Astráil an saoire se hagann. Tá cónaí Sydney agus is féidir trá banda éiceáil ó ghara sa hí. Wow! Cuid B. Léganis go cuairmach de scrúd fápéir na treoracha agus na ceistena a ghabhain le cuid B.
Fógra. Tá na Gardaí ag fisrú achtra a tharla I drálí a réir. Bhí beirt chalín as cantar na gluainte sa bhaile ag teacht a bhaile ón bictúr lein nuair a ionsaíodh iad, agus gcuidiú a málaí láimhe agus a bhón fóca. Bhí simhaid airgid ag chalín amháin in na mála, agus bhí an chalín eile tar éis brontanas de ón póca nua a ail da brethla. Céanar gortaíú na chalíní go donna, buinniú get úfasach as tú. Tá na Gardaí ag larag eolais faoi cheatar bóchalaí a bhí sa cheantar ag an nám ar tharla an achtra grána seo. Tá na Gardaí ag fisrú achtra a tharla I drálí a réir. Bhí beirt chalín as cantar na gluainte sa bhaile ag teacht a bhaile ón bictúr lein nuair a ionsaíodh iad, agus gcuidiú a málaí láimhe agus a bhón fóca. Bhí simhaid airgid ag chalín amháin in na mála, agus bhí an chalín eile tar éis brontanas de ón póca nua a ail da brethla. Céanar gortaíú na chalíní go donna, buinniú get úfasach as tú. Tá na Gardaí ag larag eolais faoi cheatar bóchalaí a bhí sa cheantar ag an nám ar tharla an achtra grána seo. Písa nuachta. Beg an fille Gabriel Rosenstock a léamh chuid filíochta in áras na ngáil sráid Dominic Gaillimh ihe dé híine se chuaing ag a hocht a chlog. Tá clú agus cáil ar Rosenstock mar ile agus mar scríbhneoir de fáistí. Tá breis agus céad leabhar gailge I gló aige faoi an am seo. Beg an fille Gabriel Rosenstock a léamh chuid filíochta in áras na ngáil sráid Dominic Gaillimh ihe dé híine se chuaing ag a hocht a chlog. Tá clú agus cáil ar Rosenstock mar ile agus mar scríbhneoir de fáistí. Tá breis agus céad leabhar gailge I gló aige faoi an am seo. Níl aon cuid sí sa scrúdú seo.